E viia le Atua i lenei foi amataga o le vaiaso fou ua aulia le tou soifua ma se ola i le faaopoopoga o nisi o ripoti tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa ua semaia le faafofoga. Ina ia toto i loto ma mafaufau o fanau o lo o tuputupu ae aemaise i fanau o lo o aoaoina i totonu o aoga tulaga lua i le atunuu, ina ia faatauaina le tausia ma le vaaia lelei o le siosiomaga matagofie o Samoa, e faataunuuina ai lava se tasi o faalauiloa o se tusigatala i tausaga taitasi e faaaogaina ai ni autū se fā mai le siosiomaga e tusia ai tala a fanau mai aoga tulaga lua ma manumalo ai faailoga tupe. O le tauvaga nei a le Faalapotopotoga ua faaigoaina o le LEVET po o le Ola Ai, ua tuuina mai ai ulutala e fā e filifili mai ai le aoga le latou tamaitiiti tauvā e toatasi e autū o tatou mauga mū, o laufanua lanu lauava, o gataifale ma matafaga matagofie, ma le tatou manulele o le manumea. E tatau ona tusia le tala i le 500 upu i le gagana Peretania, ma o le toalua o le a filifilia mai ai e manumalo, la te maua le $1,000, $200 o pepa talaoloa mo le kamupani a le SAB, ma le isi $200 o le pepa talaoloa mai le faleoloa o le supamaketi a Miners, ma le $200 e filifili ai o ia i so o se taumafa mai le faleaiga o le McDonald. Ma e faagataina le tuuina atu o tala tusia e tauva ai alo ma fanau mai aoga taitasi i le aso muamua o le masina o Aokuso, ae o le aso 11 o Aokuso lava e faalauiloaina ai i laua o le a manumalo. O le agaga na tuufaatasia ai e i latou nei lea faamoemoe, ina ia faataua pea i loto ma agaga o alo ma fanau a le atunuu le taua o le tausia, vaaia lelei, ma pele i loto ma mafaufau le matagofie o si o tatou atunuu pele o Samoa. O se faafitauli ua feagai nei ma le Ofisa o Faamasinoga, o le maoae ma le televave o le siitia o le fuainumera o i latou e solitulafono ma tutulai luma o le Faamasinoga, ma ua faaopoopo ai lava ma le seleni e moomia e totogiina ai loia a le Malo e tulai mo i latou nei. O atugaluga ia ua faailoa mai e le Ofisa Sili o le Faamasinoga, Papalii John Taimalelagi Afele, o le tausaga nei na faataatia ese ai mai le Tala Faatatau Autu o le Tupe le $50,000. Peitai, ua oo atu i le afa miliona le tupe ua faaaluina e totogi ai loia ona o le faaopoopo pea o le au solitulafono, ae e tatau lava ona faatino ona o lalo o le Tulafono e atofa se loia e tutulai mo i latou. O aiaiga o lo o i ai e faapitoa soligatulafono e tatau ona totogi e le Malo, ae manatu Papalii e tatau ona agavaa uma lea faiga mo so o se soligatulafono e totogi i lalo o le polokalame lea a le Malo ia loia mo i latou ua molia. Ma e taua e Papalii e le gafatia e le Tala Faatatau Autu o le Tupe po o le paketi ua faataatia ese mo lea polokalame ona totogi loia e pei ona faataatia mai lalo o le Faavae. E lua vaiaso lea o le a faagasolo ai le iloiloga o le mataupu o talosaga toe iloilo. I le talosaga toe apili a le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi faatasi ai ma le Sui Taitai, Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo i le palota ai o le Fofoga Fetalai e talia ai teuteuga o le Fono Faavae. Na iloilo ai foi e le Faamasinoga le mataupu a le Afioga a Maulolo Tavita Amosa, Mautu Taaloga Charlie Ulia ma isi, i le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e taofi le tumau ai i le fuaina o tuaoi o fanua o le afioaga o Afega. O Faamasino mai Niu Sila faatasi ai ma Faamasino a Samoa o lo o latou taulimaina lenei mataupu. O le faaiuga o le vaiaso na faalauiloa aloaia ai le Vaega Faaupufai a le Samoa Labour, ma o le Vaega Faaupufai fou lea ua atoa i ai le fitu o Vaega Faaupufai ua maea ona resitalaina aloaia. O le mafutaga sa faatautaia lea i le hall a le Tuutuu i le Loloto, ma na faalauiloa ai a latou anavatau o le a o latou faaleleia le tamaoaiga o le atunuu, aemaise lava i le faaleleia lea o aiga taitasi i le atunuu. I le faalauiloaina ai o le pati fou lenei, e le i faalauiloaina aloaia mai ai o latou sui tauva ua resitalaina i lalo o le latou fua. Ae na faaalia e le latou taitai ia Sua Tanielu, o lo o i ai nisi ua faatoai atu o lo o taufetuli i lalo o le latou Vaega Faaupufai, ae na o le toafa sui o resitala na faatasi atu i le latou faalauiloa. O le faaiuga lea o Tala Fou mai Samoa, faamanuia tele le Atua i le aasaga o le a feagai ai ma si o tatou aiga i lenei aso. Faasoifua ia.